Kayak ada yang dituju, kayak ada yang dimaksud. Siapa ini di hadapan aku gini, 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 gini. Ya kalau pengen tahu sampean, aku ini Patih Gardapati. Sampean siapa? Aku kalau pengen kenal aku, siapa sampean? Kalau pengen kenal aku Jaka Lalana. Siapa? Jaka Lalana. Keren lah. Sama-sama sama. Kalau pengen tahu, aku Jaka Lalana Wawa. Jaka Lalana asal muasal. Yang namanya Lalana mah nggak punya asal. Ya mah kemana bae nyampe di barat musafir mah kemana tempat dia datang. Di situ ada tempat menuntut ilmu atau tempat pendepokan dia datang, yang namanya Jaka Lalana mah nggak punya asal usul. Ya, semasa hidupnya, semasa dia hidup, dah pasti tugasnya bakal ngelana terus di mana tempat ilmu, di mana pesantren bakal datangin. Wah, wah, wah. Sampean asal dari mana? Kalau aku mah dari negara Giringwesi. Tujuannya apa sih? Sampean tujuannya? Raden Gatot Kaca dia ngaku nama Jaka Lalana karena apa? Dia udah mengatur strategi karena dia punya firasat ini orang bukan niat yang baik, tapi ada niat yang buruk. Makanya diibaratkan ngaku mah nama Gatot Kaca bukan Gatot Kaca, tapi diganti pakai Jaka Lalana. Jadi Jaka Lalana, aku Jaka Lalana nggak punya asal. Tadi aku udah tanya sampean dari Giring Besi, bener, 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 bener. Masuk negara sini ada apa? Aku pengen tanya, sampean tahu nggak ini namanya negara apa dan di mana? Kali sampean tahu, kali sampean pernah ke sini. Jangankan sampean, aku juga baru masuk ke sini. Sama orang-orang, wah, kesasar juga banyak. Orang baru juga ternyata, kirain aku orang sini baru mau ditanya. Maksudnya mau ditanya, tahu nggak di mana negara Neralaya atau negara Dwarawati? Woi, negara apa? Neralaya. Asa baru denger aku Neralaya. Apa sih itu kan? Rebab. Laya merah, aku menanyanya Neralaya. Laya, cuma kalau laya mah udah kenal. Kalau mau nanya kijing ke siapa? Nining. Hah? Nining. Emang? Cuma karena kita nanya ini ditunjukin. Ditunjukin dia. Jadi sampean nggak tahu ini negara apa dan Neralaya nggak tahu. Ya, aku main cucu sama sampean. Coba, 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 coba. Aku ngomong jujur sama sampean, sebenarnya aku ini maling ini. Wah, apaan? Sebenarnya aku masuk negara ini pengen maling sebenarnya tujuannya. Wah. Apa maksudnya ketawa? Sama berarti sama, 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 sama. Maksudnya sama ada apa? Ya sama. Aku tujuannya ke sini ya sama, pengen maling. Wah, ini barat bocah karang bilang ke besti aku. Besti. Kawan. Kawan. Seperbidangan. Jadi bener niatan masuk ke sini maling. Ya niatan aku maling. Maling apaan? Ya maling mah maling kekayaan, harta, benda, uang, perhiasan itu. Wah, wah, wah. Beres, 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 beres. Sama-sama maling. Ya kalau sampean tujuannya tadi nanyain Neralaya, ya tujuannya mah aku ke Neralaya teh pengen maling, tapi bukan maling kekayaan, tapi pengen maling kembang cangkok Wijaya Kusuma, kembang cangkok Wijaya Makwe. Jadi bukan maling. Bukan pengen maling harta kekayaan sampai. Bukan tujuan aku mah pengen maling kembang cangkok Wijaya Kusuma. Ngapain ya tuh pakai bingung-bingung, pakai segala kendaraan raya apa di sini juga banyak kembang masal mau. Bukan kembang apa emang? Salam banyak. Aku nyarinya kembang cangkok Wijaya Kusuma yang adanya di daerah raya yang dipegang sama Prabu Batara. Jadi sampai tahu negara daerah raya. Ya boro-boro tahu apa aku tadi bilang juga aku juga di baru. Wah. Ya, itu juragan kita lagi ngomong sama siapa itu? Bahasa Inggrisnya mau uplak bener. Kita ngeliat dari jauh asa nggak pernah ngeliat itu orang. Siapa juragan? Mundur, mundur, mundur. Siapa ini juragan? Mundur, mundur. Siapa itu? Ya kalau pengen tahu ya gua udah. Kalau pengen Tahu nih gua udah. dari mana? Ya, dari sini. Mundur, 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 mundur. Apa sih juragan? Tenang dulu, tenang, tenang, tenang. Kereta jurusan Ini maksudnya. Ini tujuannya sama, pengen maling. Lah maling apaan juragan ini? Nanti juga tahu deh. Ya, juragan sih. Benar jaka lalana bisa jadi barang, bisa jadi komplotan. Jelas apa sih jaka lalana juragan? Gak kenal jaka lalana siapa? Ini di depan sampai. Astagfirullah. Ngomong apa? Itu yang kaget secara Islam. Astagfirullahaladzim. Istighfar itu. Emang sekarang namanya diganti. Gopar. Jadi tujuan Patih Gada Patilan, Patih Gada Gada Pati ini dari Gili Besi pengen ngambil kembang cangkok Wijaya semua bener tahu. Tadi katanya nggak tahu. Apa negara raya? Bukan apa lagi. Kenal sama Batara Kresna? Bukan kenal lagi. Tadi ngakunya nggak tahu. Iya. Mana sih? Tadi katanya nggak kenal sama baru coba ini aku bingung coba. Ya kalau sampean pengen tahu aku bukan Jaka Lalana, tapi aku kelinci besi gue. Kelinci besi, aku Arifi Putra gue. Tadi katanya Jaka Lalana, arang kelinci besi, terus Arifi Putra siapa sih sebenarnya namanya? Satria Malajang Tengah. Malajang Tengah panjang. Sampai ke berpanjang. Pak makin tua makin serius. Satria Melajang Tengah Purabaya Pribawah. Banyak namanya. Yang sebenarnya siapa. Dia orang Surabaya. Sabar. Ya sebenarnya siapa namanya? Ya kalau sampean kenal Gatot Kaca ya ini kan boy. Tadi katanya maling. Karena Gatot Kaca sebenarnya ya Gatot Kaca yang menjaga tamtama ini negara mata bagian udara kiri baratan angkatan. Wah. Nah, nama teh angkatan berbedil. Wah, bener ya. Bagus juga teorinya yang juragan kita panjang. Ini barat Intel mah Intel. Berpolitik bagus juga. Makanya dia ikut campur atuh. Jadi Gatotkaca, sampean sekarang udah ketahuan sampean cita-cita tujuannya ke baik, pengen ngambil kembang cangkok Wijaya Kusuma, pengen ngambil kembang cangkok Wijaya Bawang. Wah, balik, jangankan lagi sampean hidup, matinya bakal aku tangkap. Hati-hati juragan, saya bantuin. Mati mereka. Bakal aku tangkap, bakal aku bawa ke Paman Arjuna penyusup masuk cita-cita maling kembang cangkok Wijaya Kusuma, bakal aku mati. Wah, ampun, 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 ampun. Penyusup masuk. Jangan macem-macem makanya sama orang-orang Amarta, jangan macem-macem sama orang-orang Pandawa. Ampun, lepasin. Bangun, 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 bangun. Ambil tali, Apa juragan? Ambil tali, ikat, ikat, ikat. Jangan dibungkus. Tali, tali, tali. Tali, tali. Itu kepada bukan tali. Kebayang saja ini apa di bawah-bawah. Di juragan. Ikat, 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 ikat. Ini nih bener nih. Ketahuan pengen maling, karena pemaling gampang euy. Ampun, ampun. Ada belakang lu. Wah, dia ada di rokok jinggo tadi bekas bakar minyak apa? Ngapain karena apa itu anak muda rokoknya jinggo. Palingan juga yang berkapas, Oh, bangsanya mil kali, kurang kapasnya, Iya, kurang banyak. kurang banyak. filter kali. Kurang banyak. Bangsanya jarum super. Kurang banyak. Terus apa tuh? Satu deh, jangan ngomong apa aja. Ini juragan yang mulai-mulai, rumah di belakang tuh, gue ikat tangan lu. Wah, ampun, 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 ampun. Sini lu. Lu macam-macam pengen masuk negara mata, pakai pengen maling kembang cangkok, pakai pengen maling lu. Kadang nggak ada keamanan kali. Disangkanya nggak ada, emang lu nggak tahu nih gua apa nih di sini gelarnya. Bang apa ini? Lu nggak tahu hansip nih. Syukur lah. Bang Hansip Kabul. Ada wilayah Lu nggak tahu ketuanya siapa nih. Gua ada wakilnya si Gareng yang pakai pet hijau. Mana si Gareng? Eh? Kamu Del, lagi sibuk aku jangan dipanggil dulu. Ah, lu mau begitu mulu, Reng. Dia lagi makanin yang kuning-kuning. Bangsanya pisang, Ya, kurang kuning. kue, Kurang kuning. kue bika Ambon, Ya, kurang kuning. apa yang kuning? Del, jangan layanin panjang. Aja ini panjang, Pak. Sini letakkan lu, gue ikat lu, kurang aja lu bener-bener lu. Wah, ampun. Mau kita bawa kemana ini juragan? Bawa ke Bapak di Pati Arjuna. Kita bawa ini. Si Patih Ganda Pati yang tadi niatnya pengen maling kembang cangkok Wijaya Kusuma, maling kembang cangkok Wijaya Bawa. Mana kamu lihat di sini udah pakai pen warna hijau. Lah iya beres, Reng. Bener ini baru datang, soalnya pakai pet, pakai rompi ongkoh. Jadi gimana silakan? Ya telat datang, wah ketinggalan saya wah. Si Gareng. Baik, bawa dan akan aku bawa ke Mama di Pati. Ceritakan di Madukara itu Dewi Subadra yang sedang sakit yang dipangku sama Dewi Sri Kandi. Di Madukara itu ada Lurah Semar Badranaya yang memang udah hampir mau 2 minggu dia nggak balik-balik ke desa Kemalinis karena abang rasa kesian, rasa peduli Lurah Semar Badranaya di negara Madukara di Panembahan Pandawa ngejagain Dewi Sri Kandi, ngejagain Dewi Subadra yang sedang sakit. Baik, Negara Dwarawati ini Kembang Cangkok Wijaya Kusuma karena dapat petunjuk harus nyobain pakai kembang cangkok Wijaya Kusuma Dewi Subadra supaya dia bisa sembuh, supaya dia bisa sehat lagi seperti semula. Seperti semula. Madukara Dewi Subadra yang sedang sakit dihadap Dewi Sri Kandi, Kakang Semar, juga Raden Arjuna yang baru pulang dari negara Neralaya. Kakang Semar, ada ini Kakang Semar ini rasa bangga, rasa syukur akan udah balik dari Neralaya. Sri Kandi. Kakang Arjuna, mana itu Kemang Cangkok Wijaya Kusumanya kan guru ini medio batin ke Acak Sumatera. Ya, biar sehat lagi seperti sedia kala. Kesian rasanya ya kaulah. Makan dimakanin, tidur ditidurin. Gimana ada hati? Walaupun ya kaulah teh istri berdua, tapi kaulah teh rasa sayangnya, rasa cintanya, rasa pedulinya.